wir sollen zusammenkommen. Aha. Ja? 10. Okay. Kleines Boot. Oh, Das ist ein bisschen kleiner. Besser. We Ja. just make sure that they're all. Und da ist auch eine Kinderweste, falls was sein soll. Wenn wir wieder kommen und falls noch Zeit ist, will ich noch mal da rein. Da ist das coole Bild, muss ich machen. So, Rockfish Boathouse. Das riecht verbrannt. Es riecht nach verbrannt, ja. Aber voll. Boathouse. Oh, ich freue mich voll. Wird bestimmt voll gut. Und solange wir nicht frieren, bleiben die Jacken schön in der Tasche. Go slow, wildlife below. Das sind die gleichen Sachen wie vorhin. Ja. Wir haben dann das da. Das ist das Kleine vom Josh. Und unser Joe-Boot ist da hinten. Please stay off. See you later. Life jacket on front, fire extinguisher. Was mache ich wieder? Dokumentationen. Ich mache immer Dokumentationen. Links oder rechts? Wo willst du sitzen? Ich weiß es nicht. Wir gucken mal. Wir drehen, wir wissen ja nicht mehr. Nee, genau. Ich kann höchstens vielleicht sagen, so am Rand oder so. So, thanks. Oh, ist das cool. So vielleicht. So, okay. Ja. Wenn wir die Delfine sehen, dann stehen wir alle auf. Ja, wenn die Delfine kommen. Ja. Hey everybody, how's everybody doing today? Fine, fine. So again, I'm Joe. Obviously, I'm driving a boat today. Some safety information before we get going. It's like the airplane. Up in the front, those two doors. We have life jackets up there. You'll all be perfectly fine today, okay? Einfach hören. Perfect. You guys ready to go? Yes. Yes. All right. Leute, That's what I'm Einfach talking about. Line etc. Alles hinten, wenn was. We'll go ahead and get started. Let's go. Dann geht's los. Jetzt merken wir gleich, ob wir doch die Jacken brauchen. Ich hab's ja dabei. Ja, zur Not. Meine zwei rufen jetzt die Freunde. Immer schon mit kleinen. Genau, die du. Was sagt er? Was ist das? Es wird bestimmt kalt. Also wir durften gerne noch 5 Jahren an Bord. Ist jetzt endlich Zeit, mal was anderes zu machen, mal was Richtiges zu machen, mal was auch Perspektive hat. Weil wenn man den Absprung an Bord nicht schafft, ist es schön mal für ein paar Jahre, ne? 100 Jahre schon da gelebt. Und dann ist jetzt der Plan, We can yell. Einfach zeigen, wenn wir einen sehen. Just shout them out at us, okay? Because I'm going to ask you guys questions as well too. And we're going to make it interactive. If you can't, I'll have her set up roles as you Ich mach mal so rum, dann gucke ich nach da. Ist das okay? Kannst du das auch? Dokumentation geht dann besser. Hey, tell them to honk the horn. I'm going to honk the horn. We're honking the horn. It's loud. It's loud. Achtung, laut. Oha. Das waren die Dinger da. we may have a dolphin in front of us here. Wo? Oh, da ist irgendwo Wasser. Irgendwo ist einer. Ich sehe noch nichts. Ah, ich glaube, der hat was gesehen. Ich habe noch nichts gesehen. Ich First schau dolphin mal. of the day. Dolphin, right hand side, right beside the bank. Right beside the bank. Irgendwo in der Richtung. Rechts vom anderen Boot. Rechts vom anderen Boot. 12 o'clock. 12 o'clock. 110 meters away. All right. Ich habe ihn noch nicht So gesehen. are we good? We're gonna turn around. You guys said you just wanted to see one. Ich habe keine Sismatte. Have you guys seen dolphins on the cruise ship? Yes. We had No. some of Yeah. them. So, if you're out in the ocean, those are oceanic species of Atlantic bottlenose. This is Atlantic bottlenose also, but size-wise, they're smaller than the oceanic species. Da jetzt. And they're smaller because they're more effective in these saltwater estuaries, estuarian species. So they live here, right? Die leben hier ganz frei. Wenn Sie irgendwann schon mal einen Delfin gesehen haben vom Schiff aus, dann sind es die atlantischen Bottlenose-Delfine. Und die hier sind tatsächlich auch die gleiche Art an sich, aber die sind da angepasst in dem Sinne, dass sie hier besser schwimmen können, weil sie auch ab und zu mal flacher und enger ist. Das heißt, die sind dann ein bisschen kleiner.
Does anybody see where he went to? Ich sehe nichts. So this isn't, I say player dolphin. A player dolphin is one that kind of comes into the side of the boat. They roll over, kind of look at us, kind of interactive with us. Non-player dolphins are the ones like we're seeing right now that don't really come up too often. And the tide's dropping right now, so the water level's going down. They're very actively feeding at a lower tide period. So he's probably trying to eat lunch right now. Also von den Delfinen, es gibt einmal diejenigen, die Ja, halt jetzt sehe ich gerne an was. die Boote rankommen. Dolphin, Dolphin. Dolphin, da, links, Left links. side. Left side. All right. And let's go find more dolphins a little bit further away. Show of hands, show of hands, show of hands. Who likes oysters? Ich nicht. Oysters. Wer mag Austern? Du? Du magst Austern. Ich nicht. Ich nicht. Okay. Also wenn wir Delfine sehen, dann sollen wir alle darauf achten, was die für eine Flosse haben, was die für eine Größe haben. Daran können wir sehen, wie viele Delfine wir heute gesehen haben. Ah ja. Sind die Delfine dann schon bereit? Die kommen hierher. Also wenn Ebbe kommt, kommen die Delfine hauptsächlich Jetzt hierher, wieder weil dann alles, was an Krabben, kleinen Fischen etc. hierher kommt, dann wie Da Lieferando sind oder welche Uber gewesen. Eats oder sowas dann hierher kommt. Deswegen Da, Flosse, Delfin. Lieferando hier in Amerika. Rechts. So we got one on the right, but there's also one on the left beside the bank over here. So we got two right here in this area. Dolphin counter, where are we at now? Man sieht immer noch kurz die Flosse und dann sind sie wieder weg. So again, as water drops out, they become very actively feeding. At a low tide, we see more single 1 to 2 to 3 dolphins. Ja, But when the tide comes back up, da war eben die Flosse. when the tide comes back up, when the water comes back up, we'll see more of a potting in that situation right there. So when water drops, they use the side of the banks as a tool. That's how they catch fish. Right over here on our left-hand side, guys, right on our left, maybe coming toward the boat. One beside the dock, one beside us over here. There he is. Da All links. right. Ja, jetzt ist er wieder. Now, so he's 4 to 5 years old. When they reach about 6 years old, that's when they reach sexual maturity. And if you're a male dolphin, you got to go. You got to get out of here because sisters and brothers don't want to date each other. Cousins don't want to date each other. So you got to go somewhere, but they don't go into the ocean. They go into more estuaries, just like we're in right now. Der Delfin ist ein bisschen kleiner, 3 oder 4 Jahre alt. Wenn sie 5 oder 6 Yeah, there we go. There we go. dann werden sie sexuell aktiv und dann werden sie auch von hier gehen, weil Geschwister, Cousins, Sind immer nur Cousinen passen kurz, nicht so ja. gut zusammen. Hey, translate this for me also. So I didn't tell you guys at the dock, if we break down, if you don't like oysters, you're going to soon love them afterwards, because that's all we have to eat out here. Also hab ich wenn schon wir hier gesehen. irgendwann mal stranden sollten und man bis jetzt noch keine Austern liebt, dann werden wir sie danach lieben, weil das das Einzige, was es hier zu essen gibt. In Japan you can buy a dolphin for $600 to eat. In Japan. I wonder how it tastes. I never tried I've always it. wondered how a dolphin tastes. Yeah, right. I'm sure it would probably be some really red meat. I don't know. I tried whale before, that was amazing. So What did it taste like? if you roast it, it's like roast beef actually. Okay, so it's a red meat then. Yeah. Okay. Yeah, because It's like a beef. yeah, it's like a beef, and then you can have like whale sashimi and That's the Reykjavik. smallest tooth whale, so it's Yeah, probably the same that's thing. why. All right, get him up here. Let's do it. No, not the small one. I want a big one. No, the small ones are more tender. There. Immer woanders. Immer zack, Those are the woanders. delicious We will ones. have a barbecue after and tell no one about it. Wenigstens haben wir welche gesehen. Aber ich weiß nur, was ich drauf habe. Ja, okay. He would throw us out of. Nice. He's gonna go up under the boat. He's gonna go under us. He's going under us. Jetzt rechts. Jetzt kommt der vielleicht. Anders. Hallo, wo bist du? Hallo, wo bist du? Ja, super. All right, guys. So we're gonna keep on heading downstream. That's 4, right? 4. So I said I want to see 10. Wir wissen ja nicht, ob es die vier unterschiedliche sind We're well on the way. oder We 4 still have gleiche. about 5.5 kilometers until we get out to the lighthouse area. So
maybe let's change your number. Let's change your number. Let's try to see 15 today. Yeah? Mhm. Machen wir 15 draus, alle hoch. Sehen wir vielleicht noch ein paar. Does anybody have any questions so far? Questions? Is everybody doing good on the comfort scale? Wie geht's Ihnen allen? Sind Sie alle happy jetzt gerade? Alle zufrieden, glücklich? Jetzt schon? Sehr gut. So ein bisschen. Ja. Schade. Manchmal hat man kurz. Immer nur kurz gesehen. Er ist erst unter uns und dann abgetaucht. Alright guys, let's go ahead and everybody sit back down. We're gonna start moving pretty quick here. Jetzt machen wir ein bisschen Gummi. Pelican. That's the eastern brown pelican. Da ist auch ein Pelikan. Here is a Ja, den schnapp ich jetzt. dock. Ein Does Pelikan. anybody know what saltwater estuary means? Anybody know what saltwater Mach mal estuary so. means? No? So, saltwater estuary is where we have a mixture of salt and fresh water. So, South Carolina, the mountain range is up near the top of South Carolina. So think most 80% of the water flows downhill. It flows toward us. So we have a lot of fresh water moving in. The Atlantic Ocean's over top of the tree line. When you have this mixture, it's called saltwater estuary. South Carolina is number 2 in the U.S. behind Louisiana, a different state way down south. So as far as estuaries go, we have a lot of. As the tide drops, you can see we have a lot of birds along the sides of the banks as well. Ja. A lot of egrets, a lot of herons. They're what's called colonial wading birds. But they sit along the banks, and as long as shrimp and minnow come by, snatch them. Especially the white birds. The white birds have really good camouflage. Dark legs, murky water, hard to see. White body looks like clouds in the sky. What he's doing, or she, is to move fish towards the side of the banks. That works as stopping them, trapping them. And then he or she's going to use their tail back to stun the fish. That's what's called impact fishing. Impact fishing. Impact Fishing macht er. Da links vorne Is eher there so. another one over here? Der ist gerade So in abgetaucht, front? aber Okay, so it looks like we have maybe one in front of us, maybe one to the right-hand side as well. Yeah, there we go, there we go, nice. All right, so dolphin counter, where are we at? Da, genau vor uns, ja. We're at 6. Genau vor uns. Ich glaube schon, aber die Flosse habe ich. Flosse This ist guy drauf. right here. So again, remember, as tide drops like it is right now, these areas to the side, they drain into these big channels. Fish, food drains into these channels as well too. So what? So let me ask you guys this question: why do you think we have dolphins back here in the estuary? Not in the ocean, but in the estuary. Warum gibt es hier in den Kanälen Delfine? Kann sich das irgendjemand denken? Auf der rechten Seite Da hier. ist einer. What we got? Wo ist er? Wo ist er? Food? Da muss, Yeah. wo der Strudel ist. Safety? Safety. Yeah. Da muss der irgendwo sein. This is the apex predator back here. So there's another one way out in front of us. We got a third one out in front of us. Einer ist vorne, sagt er. Here's what goes on. All of this grass line around us, ultimately when it dies and gets into the water, it breaks down nutrient-wise and creates food that feeds the ocean, feeds plankton in the ocean. This is the grocery store that we're in right now. We are literally in the grocery store. And these dolphins live in the grocery store. This is a very protected area as far as wildlife.
And think of this being like a controlled environment, you know, being top dog back here, food production back here. This is a great place to live, and I've been doing this a really long time. This is the most controlled environment for wild animals that I've ever seen. Literally, when the water drains out, food comes to them. It's like water and food. Food comes to them. They don't have to burn a lot of energy. They just sit back and relax. When the tide comes up, when it's a higher tide, they become less active fishing. I call it cocktail hour, where they just kind of hang out with each other. They'll pod up into bigger pods at that point. Just kind of sit around, relax, hang out, talk to each other, just chit chat a little bit. Where are we at? Where we go? Is there one behind us? Oh yeah. So there's one right behind us, in front of us. So we got 1, 2, 3, maybe 4. Let's look at the size and shape of the fins. Again, this kind of helps us determine on how many we're looking at, okay? Weiß man gar nicht, wo man hingucken soll. Es sind 3 oder 4 uns rum. There we go. Food-wise, what do you guys think dolphins eat for food? What do you think they like to eat? Das ist deine Frage. Fish? Fish, yeah. Yeah. What else though? What else? Crabs. What else? Crabs. Crabs, yeah. Yeah, crabs. What else? Shrimp? Shrimp. Yeah. Squid? Squid. Yeah, calamari, right? The only thing they don't eat are the shellfish, like the oysters, the clams. They don't have teeth that are really set up for that. They'll break their teeth. So really, they eat the same thing that we do. They really honestly do. You know, if you like seafood, they're eating the same thing. As far as food production, this is stacked with crabs, with shrimp, with fish. Again, this is the grocery store. This is where about 90% of animals that live in the ocean, they start life back in estuaries and then migrate out to ocean trees. Ja, jetzt habe ich gerade eine Flosse gesehen. Und dann, wenn die Flut kommt, dann hängen sie wieder alle zusammen. Und weniger allein, was sie jetzt halt machen. Hier kann man gut alleine Da ist er wieder, ja. Fische fangen gehen. Brauchen die nur gegen die Böschung schieben und dann mit ihrem Schwanz draufhauen. Dann verwirren sie die Fische, können die dann gut essen. Und wenn dann die Flut kommt, dann gehen sie alle wieder zusammen, sind mehr in den Schulen unterwegs, wie wir sie dann auch kennen. Do you guys want to see if the dolphins want to surf my wave? Ja. Sollen wir sehen, ob die Delfine mit den Wellen vom Boot springen wollen? Dann sit down. Also, dann müssen wir jetzt sitzen. Am besten nach wo sollten wir denn gucken? Mal sehen. Gleich auf die Wellen nach hinten. Also, hier, da müssen wir nach hinten schauen. Er dreht jetzt um und dann. Der macht jetzt Wellen und wir gucken, ob die dann hüpfen wollen. Hm? Surfen. Also egal, ob wir Delfintouren schon gemacht jetzt. So viele hatten wir noch nicht. Nein, da war eben einer. Ich glaube, ich habe ihn zufällig drauf. Ich habe gerade wieder am Schluss hingeguckt. Mal sehen, ob sie Hilfe wolle. So I'm just going to go up just a little bit, and I'm going to turn around and get a big wave as we come back through, okay? Okay. And then we'll keep on moving Gehen downstream, immer so schnell but weg. we'll get a big wave Ja, die sind going so that schnell way weg. and see if they want to surf through it, okay? Mal sehen, ob einer Hilfe will. Also erstmal Welle machen und dann dreht er nochmal um. Dann geht es nochmal zurück. Das ist die richtige Ding. Da 1-1, ja, so, du. Außer wenn du. Das ist die Entfernung noch. Jetzt macht er. Voll Spaß. Ja, So back here in the Think middle, ich let's auch. see if they want to do it. also wenn, dann gucken wir in der Mitte. Ne? Ob wir was sehen. Komm schon. Ganz links ist einer. So. Jetzt macht er so ein paar Wellen und mal schauen. Aber wenn, dann sind sie doch hinten. They should be right here. They should be right here. Die sind irgendwo hier.
Und da entstehen diese coolen Wellen. Ja. Jetzt müssen sie nur noch drüber hüpfen. Ich komme auch zu dir. Oder du da, ich rechts. He's not surfing though. He just went there. Einer surft jetzt, aber den müssen wir wieder erstmal einfangen. Ja, Yeah, no. ganz deine. He's trying to eat lunch right now. He said, Joe, get out of here. Get out of here, Joe. All right, guys, we'll keep on moving downstream. I like to spend 2, 3, 5 minutes with dolphins and then kind of leave. They're wild animals, so we have to respect them. You know, if we sit beside them all day, I don't want them to become too accustomed to boats, just because there's a lot of boat traffic. We don't want to hurt them, okay? Yeah. All right, guys, here we go. So coming up, the depth of the water is only about 2.5 feet. 1 meter.